Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni takuk tay bukuk song. Kakayo kaitoni hamarini jari norok jotono saksori kaham tay poituo kerakeng nahnai wansuko. Kaitoni kaksangma tongtokma norok joto bai tongtong. Dini kaisa koktun norok bai shalanya ni muchungo. Abong gangake neng sengsarni som tay jati engi damang. Neng sengsarni som tay jati haike tongi damang. Neng ang sengjotono shawi mano. Mark chapter 3 ni jotto. Subrai Jisu Kristo bo chengno chongka bobai tongnani bagai. Tamni bagai. Cheng shawi mano. Jisu Kristo chengno ringka bobai tongnani bini gana wo tongnani bobai kerengai tongnani. Tamni bagi bobai kerengai tongnani bagi ring. Tamni bagi bobai tongnani bagi ring. Seng John atni barawo porike nugo tamu nug oro Jesus se sengsarni pohor bini thani phainai borok botai menak mawo nani nanglak. Jesus hawi mano bini thani phayake kebofana apohor a jati cengli manya. Abuni bagi bobai tongdi hinai bo puilano sawo. Ani Kristo ni takuk tai bukuk song Jesus se sengsani pohor. Seng Jesus bai tongkang kai sini se apohor no mannai. Ang tini no obsession no cengnani sekang ang obunu puila sanani muchungo. Seng Jesus bai tongyang gangake chini thani sombo ngi mangla chini thani wo a jati bo tongla. Jesus bai tongyang gangake seng som haibo ngi mangla jati haibo ngi mangla. Jesus chengno ringkha bobai tongnani bagai. Kristo ni taku bukrok tamni bagai cheng tabok bisi kedekma ngai tangka Kristan nang mani. Tabok pun seng borok ni bus kango pohor ngai mandiako. Bisi kedekma ngai tangka tabok pun cheng borok ni bus kango somhai ngai mandiako. Ulta cheng bui bai se nasi gai munai jagai tongon. Nahardi Kristan habmani yagulo bini langma bahai gai tangka. Nasik di borok ni kaito borok no serai mong rekha ngai. Cheng ulta chini kaito ni mungno chini nukong ni bisingtei chini sak ni bisingtei kaito ni abu mungno nosto se khalai tongo. Kebangma borok tini chengno nugai poituo phanya nangmani. Kebangma borok tini chengno nugai Jisu ni mungno lopmani nangmani. Haipun tini omahai englia karon tamo chini thaniwa apohor krei chini thaniwa a jati krei. Kaisa se karon tamni bagi himalacheng Mark chapter 3 ni achodono poi thangka Jisu bai tongnani. Jisu bai tongnano cheng pogai thangka aboni bagi chini thani a kaham jinis krika. Chini thani wa a motom bahai krika. Chini thani wa a satrai hai bahai motom abo kemawi thangka tamni bagi himale cheng Jisu bai tongya. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kriston taku bukurok tini ang norok no okok no kaham ke sana muchungo som tai jati nin thani tu datong kisa neng kaham ke khanawi diawi nadi. Mathai chapter 5 verse engke 13 ni simi 16 jora. Ang purinai 13. Norok ke sengsarni som piaba som pabia engai thangke abuno pabro pinani tai lama krei. Abo mungsa samungo fano chugya aboni bagai kibewe rejago ake bororokbo kadului tanggo. Som pabia engai thangkai abo kuno mungsawo chugya bororok bono sak nangya engai tanggo boro bono kadului tanggo. Ani Kriston taku bukro asom tamo chungno phrangnani nai. Tabuk sengsai mano mui songpru asom krei ngangan kangke amui tai thogala. Berma somco jottono rudi haipuno asom kisa grei ngangangke amui neng jotto songmani majon remani mosla remani kuno lap grei ngi thango asom belai kena nangkugo amui kothok ngani bagai. Tabuk Jisu sawo suno norok ngke osengsarni som okokno bahai ke bujinai. Kristoni taku bukurok
tabuk ang norokno sana mutsungo. Sing som nani nango bahai ke. Tabuk cini gana gini, cini mota rogo, cini kami rogo, sing nugui tongo. Nukungo som kerihai. Walai mung bai kuplong. Bulai toklai. Bihik besai kethalai man laya. Ekdom dukku kostowo. Jengjalo klaizak. Tektowo klaizak. Tabuk neng brok ni langmawo som hai ingani nango. Borok ni cugya jorowo neng borok no cugrinai ingan nango. Borok ni dukku kosto jorowo neng borok no bekaba carnai ingani nango. Walai suglai ingi tongpru neng borok ni kecaro ke tangai borok ni awalai mano metak ingani nango. Lama manya ingi tongpru neng borok ni langmawo tangai lama funuk nai ingani nango. O som ni ortho nga gabono neng sak bai tangai borok no cuba cuk kaina nango. Neng sak bai tangai borok ni bai kaisa samadan ngani nango. Neng kaisa samadan ngani nango. Neng kaisa solution ingui na nangai borok ni langmao. Abono no asom. Piani Kristen ta ku bukurok sing Jisu no poito klai bini sagri ingui bini kok thai ni mote tongoi tongo nei simi sawi tong khangangan ke. Abo engla. Cini o poito samung botong ngani nango. Jeng poito klaiman abo samung botong ngani nango. A samung abono borok bai tong ngani. Cugya jorawo cugru nani. Lama koroi tongma jora lama soyo tu nani. Neng ang seng kaisa samadan ni lama ngani nango. Kaisa solution ni lama ngani nango. Abono asom ni ortho. Kristen taku bukuro moi thogya ngai tongma jago kothok khainani. Mane jengjal tekto hamia chaya ngai tongpro kaham bebak thik thak khainani. Abono asom ni ortho. Praise the Lord. Hallelujah. Tabuk chodo porike chung nugo noroke sungsani chati hatai sakani tauno hui toni maindia korok safano tuk bai thuklubai tona hnai chati phnagia tamoke thopna saka wono tono hake nokni bebak bororok pohor nugo omotui keno bororok ni thani norok ni chati ma chungthai hake norok samung kaham khlaimano nugui borok chukna hani Cukna hawa norok ni fano ma lombana. Tabuk chati ni kok ngangangke living example. Som ngangangke sak bai tangtangi borok no cubanani, borok no lama punduk nani, borok no tuidul nani. Tabuk chati ni kok ngangkatamo neng borok ni bes kango udaharon kaham ngani nango. Example kaham, living example ngani nango. Tam sakaro jisun norok no ang opohor no ruka apohor no hui tonani bagi ang norok no ria opohor no borok no funuk na ni bagi se tabu ang kaisa oro sana musungo Jisu no phaidi seng hambai relaiwan seng johon adni barono go Jisu se asung sani pohor osaka tabuk na hardi o mathai pasni chodo wala tam saka nung se sung sani pohor okok ani bekhaw belai kan nango tamni bagi male Jisu bini pohor no ano reirka mane ke bini samung no ano klaidi ni bono reka bini je samung klaijai ge tongmano ano klaidi ni yapare reka tabuk seng poito khenerok ni duty tamonga ke Jisu je osungsaro pohor ni samung klailang mano nung ang ma khainai seng jotono a Jisu ni pohor ni samung no ma khainai tamni bagi ngangke a chati a pohor Jengjoto no boroi reka, jengjoto no boroi reka. Abu angnorok no okok cengani sekang okok sana mucungo. O bukuk, omo tabuk Jisu ni bukuk. O yak, omo tabuk Jisu ni yak. O kunju, omo Jisu ni kunju. O mokol, omo Jisu ni mokol. O besat, omo Jisu ni. Abo hai engani nangana. Jisu ni mokol kereka, besat kereka. Bukuk kereka, yakong kereka, yak kereka, kunju kereka. Tabuk neng angse Jisu ni mokol maknai. Neng angse Jisu ni bukuk maknai. Neng angse Jisu ni kunju maknai. Neng angse Jisu ni besak maknai. Because Jisu jengno barja reik langka bini at sati haike jengai tongnani bagai. Seng sawi mano 2020 segan Jisu o seng sara tongpro bo sati haike jengai tangka.
Borok bini uklogo mafaika, borok bini zare kaitono lopka, borok kebangma baptisma naka, samung no nugui, bini kaham jinis no nugui. Tabuk neng ang poito kene borok, we have to act like Jesus. We have to walk like Jesus. We have to be good example like Jesus. Yes. Jung Jesus hai ingani nango. Tani bagay male bo chung bini pohon no reka. That means sung bo hai ingi mano ni bo chung no sana nayo. Yes. You can be like Jesus, no doubt. Kuno udru-mudru ingani nangya neng Jesus hai ingi mano tani bagay ngangangke tini Jesus bini langmo miracle klaimani chong horok bo ang miracle no khaika. Jesus je sengsara samung khlailang mani o chong horok bo amahai na khaika. Yes. Kubui. Neng bo tabuk Jesus no poito khlaike ngangke sem neng Jesus klaiman hai klaiman nai. Amen. Amen. Because kaitor chengbai tongo, Jesus chengbai tongo. Tabuk ang okok no sanan mo chungo. Neng le up living example ngai daman. Neng le menak mau pohor ngai daman. Neng le menak mau pohor ngai daman. Bahai ke ngai manai. Tabuk bo chung khoni chama ya kare manya. Tabuk bo chung koi chama ya kare manya. Tabuk chung flag nang ma ya kare manya. Virik ya kare manya. Chuak ya kare manya. Ganja ya kare manya. Tomung sitra buitala wal jamani ya kare manya. Bihik tongdo te temasa beri baca sungai chamani. Besai tongdo te temasa beri temasa sela baca sungai chamani. Tabuk bo chung ya kare manya so how can we show the light in darkness? Tabu busung otomong rong ya keremia ke jeng bahai ke menak mawa apohon na rimanai. Anu sari. We cannot. Apa ni bagi apohon nani sekang first jeng selainan ni nanggo. Sini tomong no. Sini hanya jenis rumah seng selainan ni nanggo. Hai ke si apohon ngi mana hai ke pohon ngi manglak. Praise the Lord. Hallelujah. Apohor bahai ngani nang ang tabung norok no sawana. Apohor bahai ngani nang. Attending Sunday service. Robibar ni salo kok tisal ni salo service mista kaidi. Kok tisal no sal ketar kenarandi. Neng kok tisalo jesu kepenuh nok taro matong nai. Amobai neng kaisa borok no pohor penuk mani kelayo. Second, ninin mo tau jesuri mung panda klaizak mani. Asur mung pandau neng manjak nani nang nai. Abobai neng pohon ni samung klaimani kelayo. Nukung ni surima. Bihik. Besai. Besarok. Maafarok. Kutumui. Nukung ni surima kaina nang nai. Nukung ni surima klaima bisingtei. Neng borok ni buskang mo kaisa pohon. Tay cati. Cenggay tong mahai. Tay kisa mutu narrative. Order in family. Order in family. Maichamani thansa, surimani thangsa, kok nalaimani thansa, kok chaplaimani thansa, jotono discipline, tai jotono order by tongna nango. O order ni kok sakan tini norokno muito khairna muchung chini nukung kuno order krai. Surimani timetable kuno krai. Maichalaimani timetable kuno krai. Bihik mai sekang saka, ola busai saka, ola busabutai saka, thansa order kuno mungsa puno kerechini nukung rogan nai kengke. Even nok tharo thango bahino bihik sekang soginai, tarpore busai soginai, tarpore busa soginai. Order grey. Thansa grey. How can we can give example? Bahai ke sengoma ke borok ni beskang pohor ngi manai mangla. So abuni bagi order to be family wo. Tekisa order in spiritual life. Nini spiritual life nang order to ke salbrum brum nang personal masuri nai. Salbrum kaito ni kok no mapori nai. Neng timer nai bojoro ang kaito ni kok no pori nai ang bojoro usuri nai. Ama hai ke neng spiritual order riman kangang ke kaitor ni hamare ni thani o phai nai. Apuru neng pohor keceng ngai manai. Cati ni pohor neng rui manai. Apu ni bagai pohor ceng nani nango. Pohor phai ke angang ke tini oro Mathai chapter 5 ni 16 no sawo menak mani borok norok ni pohor no nugai chukna hao tongnai afa kaito no bui lopnai cheng omohai jinis khai tong hangke
Tomung kaham tongai tongkangke. Cuak biri nengma yakari rekangangke. Jeng. Kaitoni buskanggo sokat rejaknai. Borok cini langmano nugai Jisuni mungno lopnai. Apro jeng kaitor bai sokat rejaknai. Praise the Lord. Hallelujah. Ang norono kaisa khoroksa borok ni kahini sana muchungo. Bo salsa omahai borok tongmani baptisma yachagi naman yaglobo suak nengai bo lamo kelai tongai dugano kelai nai bihik no bunai walai suklai khainai besar betul ni kuno mungsa saimen ya. Pia tabuk kok kolok ma ba tabuk a borok kaisa training manjak mani bising tei bo sawi manka sumsok ni tomung tongkangai ke mor kewa thangnai ang ani langmano selai sinai nei bo bini langmano selai kam. Cuak nung mano ya kari reka, khoni chamano ya kari reka, beri nung mano ya kari reka, hor nog nukung kibai tong mano bo ya kari reka, hor tas tong mano ya kari reka. 2021 ni simi bini langmas laika bo, tabuk ngang ke bini kami wo, bobai langka borok se mukhang ti sawai kok sarak liya. Bosawo puila belai kostong ka robibani kok ti salo rega tongo aha ang Jisuni mungno poito khane ang bini kok no rakokna angau rega wa thang ang gijano ko sa thangnai omohai kok sapro kebango borok bai nasige munoi jakka ni sao pia tabuk bo ang hai ni sao tabuk nganga ke borok ano samman rekha ani biskango langka kok sitra kok hambiarok sarak dia ana agio tongai dol chuak ngai borok bo ano tabuk logi samrak dia borok ani logi wo phaina bo tabuk langkap pairaglia bosaw ang kaitono belai ken hambai maru kaitorano hamari rekha angani langmano sulaiman ka ang tabuk pas bosor rengka cuak biri khoni bai haksal khlai tongmani tabuk ang nukha je ani langmo kaitoni suar phaika nei aborok ano sao. Praise the Lord. Hallelujah. Kristoni takuk tai bukro we have to take a decision. Seng decision nanani nango sin langmano selainani. Seng decision nanani nango seng cini tomung bai seng Jisuni apo honor nani. Haikese seng kaitoni kamari manai. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kriston takuk bukro ang obono norok no tini share kana muchungo. Neng wan sugoi nadi neng tabuk sak jora Jisuni asom tai chati hai ingui datong na engyako ngangangke tini sidanto nadi suridi kaitona hamari sandi polagatani coba sandi neng tongna se nangai hayang gangakle kaitor bai seng sokat rujagla a sokat tamo langmani motok ni a sokat jeng mangla seng methangjagi mangla jodi example kaham ke tongyake jodi seng somtai chati ingui tongyake jeng kaitor bai methangjagi mangla kaiton norok jotono hamari khlai tongchong amen.